Hello everyone, welcome back to my channel. Today we will continue new chapter and new lesson. ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តមេរៀននៅចំពុកទី2នៅមេរៀនទី2ដែលថ្ងៃមុនយើងបានបញ្ចប់ទៅលើ Unit 1 ហើយមេរៀនយើងនេះគឺទាក់ទងនឹង Farmer in Thailand. ចឹងនិយាយពី Farmer Farmer A1 ចឹង Farmer គេថាកសិករណានិយាយពីកសិករនៅក្នុងប្រទេស Thailand កសិកម្មអីហ្នឹងគេធ្វើស្រែចម្ការអីហ្នឹង Okay, so now please let's move together. The first thing we have to learn about the vocabulary in our lesson. The first word យើងអានថា carrier A1 ចឹង carrier នេះយើងថតជួបហើយចឹងសង្ឃឹមថាយើងអាចចេះអាចរំលឹកឡើងវិញតើ carrier the job or series of jobs that you do during your working life, especially if you continue to get better jobs and earn more money. ប្រែថាអាជីពមុខរបរហ្នឹង Fishery an area of water where fish are caught so they can be sold. ប្រែថាមកគេមួយទៀត be sold an offshore fishery ប្រែថានេសាទឬក៏ជលផល irrigate to supply land with water so that crops and plants will grow ស្រោចស្រព priority something that is very important and must be dealt with before other things អត្ថភាព simply completely or absolutely ជាធម្មតាសាមញ្ញ simple very simple or usual hill an area or land that is higher than the surrounding land ប្រែថាគុនភ្នំបើ mountain គេនិយាយសំដៅទៅលើភ្នំដែលធំដល់នេះនិយាយពីគុនភ្នំទូចគេប្រើ hill តែច្រឡំគ្នា sugarcane a tropical plant from whose tall thick stems sugar can be got ប្រែថាអំពៅដើមអំពៅអីចឹង farmer someone who owns or take care of a farm គឺកសិករនេះតែយើងអានម្ដងទៀតពីលើមក carrier fishery irrigate priority simply hill sugarcane farmer អូខេចប់ទៅលើ vocab របស់យើងចូលចំណុចមួយទៀត So now please look at the table read about farming in Thailand and the statements true or false if false give the correct information កន្លែងនេះគេឲ្យយើងមើលតារាងនៅខាងក្រោមដើម្បីអានហើយតមកយើងរើសប្រយោគហ្នឹងតើត្រូវឬខុសប៉ុន្តែយើងមិនទាន់ចូលដល់តារាងទេឥឡូវយើងអានអត្ថបទជាមុនសិនអានអត្ថបទហើយចាំយើងមកធ្វើប្រយោគតើវាខុសឬត្រូវ true or false អូខេយើងចាប់អានដល់គ្នា Farming is not an easy task but in Thailand many young people accept farming as a career because their parents have land and are farmers although they learn about farming at school or college they also learn by working on their parents' farms. The development of a reliable irrigation system, however, means that they must also learn to work with the other people in their society. For their farming to be successful in the long term, Thai farmers must learn to work closely with each other because growing rice is not an activity that people can do on their own. In order to grow rice, farmers must irrigate their fields. Thai farmers have irrigated their fields with effective irrigation systems for many hundreds of years. As a result, Thailand is now one of the world's leading producers of rice. Although rice is a priority for Thai farmers, they also grow other crops. You know the word crop ក្រោមនេះហ៊ានមុនគឺវាថាដំណាំ
like sugarcane and tobacco. You know tobacco ណាថ្នាំជក់ថ្នាំអីហ្នឹង Fish farmers are a more recent development in Thailand. They are also important nowadays, and many large and small fisheries can be found in various. Variety នេះមានថាគឺចេញមកពាក្យថា variety. You know variety និង various គឺន័យតែមួយគឺស្មើថា different ផ្សេងៗគ្នាខុសគ្នាអញ្ចឹងទៅអូខេយើងឥឡូវចូលវគ្គមួយទៀត next parts of the country អានេះតពីមុន Before Mark worked in Cambodia he worked somewhere in the north of Thailand the hill farmers where I worked got good harvest ពេលថាចំកាត់ almost every year because their soil នេះគឺសពាក្យថា land ខុសគ្នាយើងឥឡូវឈើបញ្យល់ពាក្យថា soil និង land ខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច land សំដៅទៅលើដីដែលគ្មានជីវជាតិដែលអាចយកមកធ្វើស្រែចម្ការដំណាំអីបានទេដូចយើងរងថ្ងៃនៅតាមផ្លូវខ្នងផ្លូវអីយើងតើអាចដាំអីបានទេអត់ទេណាអានឹងសំដៅថា land គឺជាដីមួយយ៉ាងដែលយើងអាចមិនអាចយកមកធ្វើស្រែចម្ការបានទេគ្រាន់តែជាដីដែលយើងដើរដល់អីហ្នឹងគឺលើផ្លូវហ្នឹងហើយតែបើនិយាយពីទៅលើ soil គឺសំដៅទៅលើដីដែលមានជីវជាតិដូចជាស្រែចម្ការហ្នឹងគេច្រើនគេហៅប្រើ soil ព្រោះដីស្រែចម្ការវាដីជាតិក្រហមវាអាចមានជីវជាតិល្អដែលអាចយកមកដាំអីបានហ្នឹងហៅថា soil តើយើង continue soil is rich and their farming methods ប្រើមានន័យថាយុទ្ធសាស្ត្រក៏វិធីសាស្ត្រស្មើនឹង methodology អញ្ចឹង method ណាស្មើពីហ្នឹង Good, he told Diana. Also, the people work closely together and have a lot of experience of farming. Up in the hills, they are able to grow different crops from those that are grown in the rest of Thailand. For example, they grow coffee and sell types of fruit and vegetables, but they don't grow rice. Why don't they grow rice? Diana asked. Is it simply not possible? Mark explained. Up in the hills, it's too high to grow rice because the weather is different. អូខេឥឡូវយើងចប់ទៅលើការអានរបស់យើងហើយទៅក្នុងមេរៀនយើងចូលមកមើលប្រយោគរបស់យើង statements true and false. T it means true. F it means false. Statement number 1. Many young Thais become farmers because farming is an easy career. True or false? If true, you have to tick here. If false, you have to tick here. And then you change the correct statement. បើសិនប្រយោគនឹងវាខុសយើងត្រូវកែប្រយោគវាផងកែវាឲ្យត្រូវក្នុងអត្ថបទយើងក្នុងមេរៀនយើងអានពីលើមកតើវាខុសយ៉ាងម៉េចឲ្យកែទៅត្រូវវិញ Number 2. Fields must be irrigated if farmers want to grow rice in them. Number 3. Thai farmers are more successful when they work by themselves. Number 4. Fish farms are a new development in Thailand. 5. Rice is a priority for the farmers up in the hills. Okay. អញ្ចឹងប្រយោគទាំងអស់នេះដែលបងប្អូនត្រូវឆ្លើយទាំងអស់គ្នាមើលដាក់ true false មកឥឡូវយើងតើវាយ៉ាងហើយយើងមើលចម្លើយរបស់ teacher ធ្វើមើលហើយបងប្អូនកុំត្រូវធ្វើចម្លើយដែរតើវាត្រូវនឹងអ្វីដែលរបស់ teacher ធ្វើដែរអត់យើងមើលចម្លើយ answer 1 false និយាយកាយមក farming isn't easy many young Thais become farmers because their parents have land and are farmers នេះយកដែរពីកាយមកត្រូវវិញ Number 2 true យើងត្រូវអត់ទៅកាយទៀតទេ true មក Number 3 false they are more successful when they work together អានេះគឺកាយវាឲ្យត្រូវវិញ Number 4 true អត់ទៅ change ទេ Number 5 false the farmers up in the hills don't grow rice អញ្ចឹងយើងកែវាអស់ហើយចំណុចយើងអូខេឥឡូវយើងមើល section B ask and answer questions Number 1 How do many young Thais learn about farming? Number 2. Why must Thai farmers work with other farmers?
Number 3, why is Thailand one of the world's leading producers of rice? Number 4, what are the farmers that made up in the hills like? Number 5, why do the hill farmers grow different crops from those grown in the rest of Thailand? Give some examples. ចឹងសំណួរទាំង5នេះដែលយើងត្រូវឆ្លើយពីលើអត្ថបទដែលយើងអានពីខាងលើមកអូខេឥឡូវយើងមកមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាតើវាចម្លើយវាយ៉ាងម៉េចដែរ Answer number 1 ចឹងចម្លើយគេឲ្យហ่ะ They learn at school or college and by working on their parents' farms. Number 2, because they grow rice and that is not an activity that people, farmers, ហើយយើងអាចប្រើ people ក៏បានឬ farmer ក៏បានឃើញគេប្រើ slash people or farmers can do on their own. Number 3, because Thailand has effective irrigation systems. Number 4, they work closely together, have good farming methods, and a lot of experience about farming. Number 5, because up in the hills, the weather is different from the rest of Thailand. They grow coffee and several types of fruit and vegetables. យើងចម្លើយយើងបានទៅលើហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងចូលចំណុចនេះយើងតាក់ទង grammar អញ្ចឹងគ្នាយើងនេះគឺនិយាយអំពី grammar must. I hope you all know about the must and you have learned already. ហើយក៏គិតថាមេនេះធ្លាប់រៀនហើយដែរហើយក៏ធ្លាប់ឮដែរពីថា must ហ្នឹងគេប្រើមិនខ្លះឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នា form វាមិនខ្លះអញ្ចឹង form នេះរៀប subject plus must plus verb plus object verb នេះមានន័យថាប្រព័ន្ធហ្នឹងហើយក៏ base form ហ្នឹងឥឡូវយើងមើល example គេឲ្យ I must study hard ឃើញទេអញ្ចឹង I ជា subject អញ្ចឹងក្នុងទម្រង់ must នេះ subject ទាំង7 subject pronoun វាហ្នឹងទាំង7ហ្នឹងគឺប្រើជាមួយ must ទាំងអស់ I U V D H H បូកឲ្យជាមួយ must ទាំងអស់ប្រើបានទាំងអស់មិនមែនវា copy ទៅលើទម្រង់ present simple ណាអត់ទេមិនមែន do ដែរណាតែច្រឡំគ្នាតើឥឡូវយើងមកមើលការប្រើប្រាស់របស់គេ must is a modal verb we use must when we want to say that it is necessary or very important that something happens in the present or future ចឹងមកហ្នឹងវាសំដៅគឺជា modal verb គេថាជំនួយគេថាពិសេសអញ្ចឹងទៅហើយយើងប្រើមកហ្នឹងគឺនៅពេលដែលយើងចង់និយាយអ្វីដែលវាចាំបាច់ឬក៏សារៈសំខាន់ដែលរឿងរ៉ាវទាំងនោះអាចកើតឡើងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហើយនឹងអនាគតអញ្ចឹងគឺគេប្រើមកហ្នឹងគឺគេប្រើបច្ចុប្បន្នហើយនឹងអនាគតប្រើអំពីហ្នឹងតែបើប្រើជាទម្រង់ past អត់ប្រើមកទេគេប្រើ had to វិញ had to គេប្រើជាទម្រង់ក្នុង past ប៉ុន្តែបញ្ជាក់ពីទៅលើ necessary ដែរឥឡូវយើងមើល example មួយឲ្យ example I must work hard on my English you see example គេឲ្យណាខ្ញុំត្រូវតែប្រឹងប្រែងធ្វើការប្រឹងរៀនអីចឹងទៅណាតើយើងមើលការប្រើប្រាស់ទី2 must expresses strong obligation and necessary ចឹងនិយាយអំពីទំនួលខុសត្រូវដ៏ខ្ពស់ហើយនឹងភាពចាំបាច់ខ្ពស់យ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងមាន example គេឲ្យ Number 1 I must talk to you about the new project here ណាខ្ញុំត្រូវតែនិយាយជាមួយនឹងឯងអំពីគម្រោងថ្មីអានឹងនិយាយពី obligation not អានឹង necessary example number 2 seat belts must be worn even in the back of the car អញ្ចឹង must កន្លែងនេះគេអត់ប្រើ verb ទេអត់ប្រើ verb 1ទេអញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថា must នេះកាលណាប្រើជាមួយនឹង adjective ឬហើយនឹង verb ទី3ដាច់ខាតយើងត្រូវប្រើ be ណាតែគេប្រើ verb 3នេះ must be ឃើញទេ you see must be អញ្ចឹងឡើយនឹងប្រើ verb 3ត្រូវចាំដែរកាលណាប្រើ verb 1គឺយើងប្រើធម្មតាតែបើប្រើ verb 3អីហ្នឹងយើងត្រូវប្រើ be យើងត្រូវចាំដែរហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងចោលទៅលើ grammar កន្លែងហ្នឹងដោយសារ grammar ខ្លីយើងនឹងឈើធ្វើតែប៉ុណ្្នឹងទេតោះមានយើងទៅតែប៉ុណ្្នឹងទេអត់មានច្រើនទេឥឡូវយើងចូលមួយចំណុចទៀតsection C use the clues to complete the statements
then join them in the correct order to write about farming in Thailand កន្លែងនេះគេឲ្យប្រើមើលពាក្យកលេសនៅខាងក្រោមហើយដើម្បីពេញប្រយោគរួចមកបញ្ចូលប្រយោគទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីរៀបប្រយោគហ្នឹងឲ្យបានទៅតាមលំដាប់លំដោយនៃមេរៀនសាច់មេរៀនយើងហ្នឹងស្ដីអំពី farming in Thailand នេះកសិកម្មក្នុងប្រទេសថៃតើឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹង box number 1 អញ្ចឹងក្នុងប្រអប់ទី1គេមានពាក្យថា irrigation join palm share water នេះហើយណាពាក្យអស់នេះហើយយើងមើលប្រយោគដែលយើងត្រូវពេញ number 1 often however they must use palms to blah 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 it up from the ground number 2 then they must blah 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 the water with all the other farmers in that area number 3 Thai farmers must blah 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 their fields but it's simply not possible number 4 if the farmers are lucky they can get their blah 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 from a local river number 5 the palms can be quite expensive so often farmers blah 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 together to buy as well as share them number 6 first the farmers must work together to make an effective blah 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 system comma which covers the whole area ចឹងកន្លែងបន្តក្រហមនេះចុចហ្នឹងមានថាឲ្យយើងយកពាក្យនៃ color នេះយកបំពេញមកណាបន្ទាប់ពីយើងបំពេញរួចហើយយើងត្រូវរៀបប្រយោគទាំងអស់នេះទាំង6ហ្នឹងសេចក្ដីជា paragraph វិញរៀបប្រយោគតើប្រយោគមួយណាដែលជាសកម្មភាពដែលកាត់ឡើងគេมันមានថាគឺរៀបព្រឹត្តិការណ៍ឲ្យបានតាន់លំដាប់លំដោយនៃសាច់មេរៀនហ្នឹងសាច់មេរៀនដែលវាកាត់ឡើងមកយ៉ាងមិនខ្លះអាទី1ដល់ទី2ដល់ទី3យ៉ាងមកប៉ុន្តែអត់ទៅសេពីទៅរៀបមិនមែនសេរៀបសេលេខ1លេខ2មកទៀតទេគឺសរសេរចេញជារបៀបជា paragraph អូខេ everyone តើឥឡូវយើងមើលចំណុចអូខេឲ្យនេះគឺជាចម្លើយគេឲ្យណាThai farmers must irrigate their fields, but it is simply not possible for farmers to irrigate their fields by themselves. First, the farmers must work together to make an effective irrigation system, which covers the whole area. Then they must share the water with all the other farmers in that area if the farmers are lucky.They can get their water from a local river. Often, however, they must use palms to palm it up from the ground. The palms can be quite expensive, so often farmers join together to buy as well as share them. Okay. អញ្ចឹងអានឹងឡើងជាចម្លើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលតាមនឹងសិនទៅហើយយើងរៀនធ្វើមើលតើវាដូចអ្វីចម្លើយអ្វីដែលរបស់ teacher ធ្វើដែរអត់អូខេឥឡូវមេរៀនយើងក៏ត្រូវបានចប់ត្រឹមហ្នឹងដែរអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់រៀនតាមវីដេអូនេះហើយមកសង្ឃឹមថាយល់មេរៀនហ្នឹងបើសិនមានចម្ងល់វាអាចនឹងទម្លាក់ក្នុង comment បានអូខេ thank you together good luck everyone